Yewweḍ-d usemmiḍ n ccetwa neɣ tagrest ar tmurt n Leqbayel, anda deg yiḍ n wass n larebɛa ar lexmis yegla-d s waṭas ugeffur d waḍu. I tṣebḥit n wass n lexmis, tagnawt mazal-itt tesbubb aṭas isigna. Yir lḥala n tegnawt izwar-itt-id lɣiḍ imezdaɣ n kra n tamiwin n tmurt n Leqbayel, zdat leɛḍil usekcem n lgaz useḥmu neɣ lgaz naturel ar tudrin. D leɛḍil iwef i d-yella wawal deg ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu ass n letnin, ilmend unejmuɛ aneggaru n ugraw-agi-ni i useggas n 2013. Lwali n Tizi Wezzu iwekked-d akken lgaz ad yaweḍ ar 90% n tmezduɣin n lwilaya ar taggara n 2014, ma yella ur d-llan ara iɛekkiren am les oppositions neɣ anda ttagin kra imezdaɣ ad iɛeddi lgaz deg yigran-nsen. Lwali n Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, iwekked-d akken sya ar yunyu 2014, ma ulac iɛekkiren am wigi, azal n 37 000 yexxamen i ɣur ara yaweḍ lgaz. Sya ar wass-n, kra imezdaɣ ttbegginen-d lɣiḍ-nsen s weɣlaq iberdan d yexxamen n tɣiwanin d ddayrat. Aseqsi yebḍa imdanen, ma d ṛṛay wagi neɣ ala. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.